Үтүө күнүнэн күндү инстаграммыт ыалдьыттара! Бүгүҥҥү биэриибит Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, талааннаах ырыаһыта, биллиилээх олоҥхоһут Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ төрөөбүтэ 120 сыла туолуутугар ананар. Бэдьээлэ 1901 сыллаахха кулун тутар 28 күнүгэр Нам улууһун Көбөкөн нэһилиэгэр дьадаҥы кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Кыра Борокуоппай аҕата дьон болҕомтотун тардар, кэпсээннээх-ипсээннээх, ардыгар былыргылыы матыыбынан ыллаталаан ылар идэлээх киһи эбит. Оччотооҕу кэм сиэринэн уол аҕатын таптал аатынан Ньоҕор Борокуоппайынан билэллэрэ. Кини нэһилиэккэ кыайыгас-хотугас үлэһит аатыран, баай сымыттык хабырыллаҕа төлөрүйбэт хабалаҕа киирбитэ. Онон сиэттэрэн устунан кини уола хараҕа суох Бүөтүккэҕэ хамнаска балыктаан, өрүс арыыларынан Булуҥҥа тиийэ сылдьыбыта. От үлэтин кэмигэр баайдар сайын аайы тэрийэр күүлэйдэригэр Ньоҕор Борокуоппай саха хотуурунан от охсон, суола-ииһэ ырааһынан, улаханнык уоптарыылааҕынан, киэҥ хоннохтооҕунан тэҥнээҕин булбата үһү. Баайдар хабалаларыгар ыга ылларан, хара ньуура суох үлэлээн, эстэн-быстан испит уонна устунан, хараҕынан моһуогуран сэтиигэ киирэ-киирэ аматыйан, атаҕын тумсун эрэ боругулдьутар буолаахтаабыт. Оннук кыһалҕалаахтык, кыараҕастык даҕаны сырытталлар, кыра Борокуоппай дьоно күө-бааччы олороллоро. Кинилэр күннээҕи устар күн түбүгүттэн иллэҥсийэ түстэллэр эрэ, кэпсээннэрэ-ипсээннэрэ кэҥээн, күлэн-салан, ыллаан-туойан бараллара. Борокуопайдаах кыстык дьиэлэрин сайылыктарын эргин чугас сэһэннээх кырдьаҕастар, олоҥхоһут оҕонньоттор олороллор. Кэҕэ этээри маска олоро түһэрин кэриэтэ, кинилэр кыстык угун саҕа балаҕаннарыгар тохтуу түһэн, үүттээх чэй иһэ-иһэ ирэ-хоро кэпсэтэн, ардыгар оллоонноон олорон олоҥхолоон ааһалларын кыра уол сэргиир буолара. Соччо сааһырбакка сылдьар аҕата өлбүтүн кэннэ, борбуйун саҥа кыанан эрэр Борокуоппай ийэтинээн ыраах тастыҥ аймаҕа намыһах уҥуохтаах, чоноччу туттан хаамар хара бараан сирэйдээх Батаакап Бүөтүргэ хос аатынан Хараарбах диэн киһиэхэ дьиэ эргин ис-тас үлэҕэ көмөлөһөн улааппыта. Хараарбах Бүөтүр уус тылы, сэһэни-сэппэни сэргиирэ, онон ыаллыы ырыаһыттарын, чугас олоҥхоһуттарын ааҕа истэтэлээн, дөрүҥнүк даҕаны буоллар ыраахтан кэлэр-барар идэлээх дьоннору хоннорон анаан истэрин сөбүлүүрэ. Оннук дьоро киэһэлэри ордук Борокуопай кэтэһэр быһыылааҕа. Кини ынахтарын, борооннорун уулатан, иһэр ууга муус көтөҕөн, мадьалытан киллэрэн анньан, хонук маһын тиэтэллээхтик мастыы охсон, саҥа солун ырыаны-тойугу истээри кимнээҕэр тиэтэйэрэ. Ити сылдьан бэрт кыра сааһыттан Борокуоппай норуот ырыаларын, тойуктарын, сэһэннэрин сэргээн истэ улааппыта. Былыргы оҕо үгэһинэн үлэтин быыһыгар истибит ырыатын-тойугун өйүгэр түһэрэн үтүктэн ыллыы-туойа үөрэммитэ. Оҕо сылдьан сэргээн истибит олоҥхоһуттарыттан биирдэстэрэ Мыычаар эмээхсин этэ. Киниттэн Борокуоппай улуу дойдуну тумнары баттаан үөскээбит моонньун анныгар бугул саҕа моҕоохтоох Модуйа баай тойон диэн олоҥхону истибиттээҕэ. Биир дойдулааҕа көрүдьүөс майгылаах көрдөөх күлүүк Тугдуһун уола Кынаачай диэн киһиттэн тумул хара тыа туллан хайдан кииртин курдук туналҕаннаах туус маҕан аттаах Тойон Доһуоһап диэн олоҥхону Бороҕон улууһун Лөгөй нэһилиэгин кырдьаҕас олоҥхоһутуттан Дьөгүөр Дөлүнньүктэн Күн Дьөһүөлдьүт олоҥхону истэн сөбүлээн олоҥхолуу үөрэммитэ. Иккис таптаабыт араҥас маҥан халлаантан илэ-бодо айыллан түспүт тыллаах-өстөөх дьыллыа маҥан аттаах Дьырыбына Дьырылыатта диэн кыыс бухатыыр туһунан олоҥхотун оҕо сылдьан уһулуччу уус тыллаах Таатта улууһун киһититтэн Ньукулай Маалгынаптан истэн үөрэммитэ. Саамай сөбүлээбит олоҥхоһута Ньукулай Маалгынап эбит. Эр киһи дьахтар бухатыырдарын Маалгынап суол-суол олус эгэлгэлээхтик толороро, аартык иччилэрин, ат ырыатын дьырылатан ураты кэрэтик ыллыыра үһү. Ити курдук Борокуоппай истэ, ыллыы, үөрэтэ сылдьан сыыйа дьон-сэргэ ортотугар улахан түмсүүлэргэ ыллыыр, олоҥхолуур буолан испитэ. Чуор куоластаах, эгэлгэ уус тыллаах олоҥхоһут быһыытынан биллибитэ. 17 сааһыттан ыҥырыыга сылдьар олоҥхоһут буолбута. 1937 сыллаахха Саха автономията тэриллибитэ 15 сылын туолар үбүлүөйүн саҕана Намҥа Платон Алексеевич Ойуунускай уонна саха народнай суруйааччыта Күннүк Уурастыырап тахса сылдьан оройуон олоҥхоһуттарын түмэн олоҥхолоппуттар. Онно Платон Ойуунускай бу олоҥхоһуттар диэн эһиги сүрдээх талааннаах уус-уран ийэ тыл баайдаах дьоҥҥут. Эһиги аҥардас олоҥхоннон эрэ дуоһуйбакка, билиҥҥи дьоллоох олохпут сайдыытын, киэҥ хардыыларын туһунан аныгылыы ырыата-тойукта айарга холонуҥ диэн эппитин Прокопий Прокопьевич үйэтин тухары айар үлэтигэр ыҥырыы, сорудах курдук ылынан дьоҥҥо-сэргэҕэ биһирэппит ырыаларын, тойуктарын айбыта. Фольклорист Петр Дмитриев кини тылыттан аан маҥнай «Тараҕана сайылык» диэн ырыатын аан бастаан сурукка киллэрбититтэн бэчээттэнэн барбыта. Бу киэҥник биллибит тойуга оччотооҕуга саха оскуолатын алтыс кылааһын учебнигар киллэриллибитэ. Бэдьээлэ 1939 сыллаахха СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнинэн талыллыбыта. Норуот ырыаһыта Бу үрдүк аат-суол Прокопий Прокопьевичка олус дьүөрэлии уонна өссө ордук суолтата кэҥээн дириҥииргэ дылыта. Тугу көрбүтүн-истибитин, өрүкүйбүтүн тута ураты кэбэҕэстик, ураты уйаннык ырыатыгар ыпсаран, хоһоонугар холбоон иһэрин сөҕө-махтайа санаабытым. Кини тыллыын-өстүүн, бэл туттуулуун-хаптыылыын дьиҥнээх саха киһитин киэбэ киэптээҕэ диэн саха народнай суруйааччыта Сэмэн Тумат «Бэдьээлэ олоҥхоһут» диэн ахтыыны суруйбутун 2003 сыллаахха тахсыбыт «Эйгэ тардыыта» диэн кинигэтигэр киллэрбитэ. Норуот ырыаһыта Бэдьээлэ кырдьаҕас нэһилиэктэргэ, кулууптарга, оскуолаларга Тараҕана сайылык, Ходуһа уһуктуута, Холкуостаах дуомуна, Ньургун трактор Чулуу холкуос Ньургун тыраахтара собуоттанан чыҥырыйда, тыын киллэрэн лыксыгыраата салгын эҕирийэн дьалыһыйда таһырдьа лиһигирээн тахсан, тиһилик тимир түүлэҕинэн чэгиэн сиртэн тэбинэн дьигиһийэ-дьигиһийэ ньириһийдэ. Уобал тимир уллуҥаанан тоҥ буорга тобулу тирэнэн чугуҥнуу-чугуҥнуу дьулуһуйда. Сундулу болбуотум суору кулаат тимир ойоҕос таас тал тимир кырыыла Онтон да атын ырыаларын ааҕан суккуйа, олоҥхолоруттан толортуу турарын бу баардыы көрөбүт, норуот тыла ууһун-уранын, дэлэйин-дириҥин, ис хоһооннооҕун сөҕө-махтайа истэрбит. Ленинград оборонатын кыттыылааҕа Татьяна Ядрихинская тэрийиитинэн, туруоруутунан Күн Дьөһүөлдьүт диэн Бэдьээлэ олоҥхотун Намҥа биэс көстүүлээн Бэдьээлэ бэйэтэ тэрийсэн, кыттан, дьону түмэн сыанаҕа туруорбуттара. Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ диэн аатынан дьоҥҥо-сэргэҕэ биллибитэ аатырбыта. Бу Бэдьээлэ аатын ылбыта эмиэ биир туспа остуоруйалаах. Оччотооҕуга төрөөбүт оҕолору аҕабыыкка сүрэхтэнэр үөрүйэх баар эбит. Уус Алдан оройуонуттан соҕотох Бэс сайылыкка аҕабыыт оҕо сүрэхтии кэлэр диэн буолбут. Борокуопай дьоно сололоох киһи бу оҕону сүрэхтэтэр буоллар, абырал буолуо эбит дэспиттэр. Бу кэмҥэ бу ыалга уот кураан сут сыл буолан, Намҥа тирии имитэн быстах-остох үлэни толорор ыалы кэрийэн айаҕын ииттэ сылдьар Дайыла Бөлөгүөнэп Бэчээлэ диэн хос ааттаах киһи баар эбит. Кини сөбүлэһэн кыра уолу аҕабыыкка сүрэхтэтэ илдьэр буолбут. Дайыла оҕону тымтайга сүгэн баран аҕабыыт түспүт сайылыгар барбыт. Нуучча дьиэтин таһыгар дьон-сэргэ бөлүөхсэрин көрөн кэмчиэрийбит, тымтайга оҕотун киллэриэн саарбахтаабыт, онон алаас илиҥҥи тумулугар күрүө тоһоҕотугар ситии быатыттан тымтайын ыйаан кэбиспит. Киирэн аҕабыыты көрбүт, ол кэмҥэ аһаан-сиэн чалларыйбыт аҕабыыт тахсан мустубут дьону лаадан сыттаах хадыылатынан далбаатыы-далбаатыы сырыттаҕына, сайылык тумулугар оҕо ытаан чаҕаарар. Дьон «Оҕо ытаан быара быстан эрэр» диэн айдаан бөҕөнү тардаллар. Дьахталлар сүүрэн тиийэн оҕону ойутан аҕалан кимиэнэ буоларын туоһулаһаллар. Биир да дьахтар билиммэт. Ол кэмҥэ симиттэн хаалбыт Дайыла «Миэнэ» диэн иһэн «Ээ, һуох, ыалым киэнэ» диир. Аҕабыт ити күн оҕону сүрэхтээһини бу ытаабыт уолтан саҕалыыр. Борокуоппай диэн ааттыыллар, кэлин сүрэхтэппит киһитин аатынан Бэдьээлэ диэн хос ааттаммыта, кэлин норуокка ытыктанар, таптанар аат буолар. Кини ырыалара-тойуктара 1964 сыллаахха «Ходуһа уһуктуута», 1972 сыллаахха «Олоххо айхал» диэн бэртээхэй хомуурунньуктар быһыытынан тахсыбыттара. Дьырыбына Дьырылыатта Кыыс бухатыыр олоҥхотун 1970 сыллаахха Петр Дмитриев-Туутук Бэдьээлэ олорор сиригэр Көбөкөн нэһилиэгэр тиийэн хоно өрүү сытан диктофоҥҥа кини тылыттан устан бэчээккэ бэлэмнээн 1981 сыллаахха Саха кинигэ издательствотыгар олоҥхотун кинигэтин таһаартарбыта. 1994 уонна 2000 сыллардаахха Дьырыбына Дьырылыатта уонна Тойон Дьөллүүт диэн оҕолорго аналлаах кэпсээнинэн суруллубут уруһуйдардаах кинигэтэ Ситим уонна Бичик кинигэ кыһаларыгар бэчээттэнэн тахсыбыттара. 2011 сыллаахха Дьырыбына Дьырылыатта Кыыс бухатыыр нууччалыы, сахалыы тылынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кинигэтин кыһатыгар иккиһин бэчээттэнэн тахсар. Онтон 2019 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕын көрсө үһүс төгүлүн сахалыы, нууччалыы тахсыбыт Дьырыбына Дьырылыатта Кыыс бухатыыр олоҥхо кинигэни көрөҕүт. Кинигэ 500 ахсаанынан, 508 сирэйинэн Көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэммитэ. Бэдьээлэ олоҥхотун суруйан бэчээккэ бэлэмнээн, научнай төрүккэ олохтообут тыл, литература, история институтугар үлэлээбит, олоҥхоһуту кытта уһуннук утумнаахтык үлэлээбит фольклорист, суруйааччы Петр Никифорович Дмитриев-Туутук 2008 сыллаахха таһаартарбыт «Айылҕаттан айдарыылаахтар» диэн кинигэтигэр «Этэр тыллаах эгинэтэ этэ» диэн ыстатыйатыгар олоҥхоһут Бэдьээлэни кытта билсибитин, бииргэ алтыспытын туһунан суруйбут. Фольклорист профессор Василий Васильевич Илларионов 2006 сыллаахха таһааттарбыт «Олоҥхо алыптаах эйгэтэ» диэн кинигэтигэр Прокопий Прокопьевич Рехинскэй уонна кини олоҥхото диэн ыстатыйатын киллэрбит. Саха народнай суруйааччыта Семен Андреевич Попов Сэмэн Тумат 2003 сыллаахха тахсыбыт Көрдөөһүннэр, булуулар, рецензиялар түмүллэн киирбит Эйгэ тардыыта диэн кинигэтигэр Бэдьээлэни кытта бииргэ алтыспытын кэпсиир Олоҥхоһут Бэдьээлэ диэн ыстатыйата киирбит. Платон Ойуунускай аатынан Государственнай бириэмийэ лауреата, суруйааччы Николай Егорович Винокуров-Урсун 2010 сыллаахха таһаартарбыт «Алтыһыылар, анаарыылар» диэн кинигэтигэр Бэдьээлэни кытта Польша суруйааччытын Анджей Шиманскайы кытта көрүһүннэрбитин туһунан суруйбут. Маны тэҥэ Прокопий Прокопьевич туһунан билсиэххит, 2008 сыллаахха кыраайы үөрэтээччи Ульяна Сивцева хомуйан таһаартарбыт Эҥсиэли хочотун олоҥхоһуттара, 2019 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыт Эҥсиэли олоҥхолорун ис номохторо уонна Олоҥхо омоон суолунан кинигэлэргэ Прокопий Прокопьевич 70 сааһыгар 1971 сыллаахха Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитин аатын иҥэрбиттэрэ. 60 сыллар саҕаланыыларыгар Саха сиригэр күөх экран саҥа күөдьүйэн эрдэҕинэ, Бэдьээлэ бэйэтин Тойон Дьөллүүт диэн олоҥхотун аһаҕас эфиргэ тута бааччы аан бастакыннан толорон көрөөччүлэри биһирэппитэ. Олоҥхотун таһынан кини радио фондатыгар элбэх ырыаларын, тойуктарын суруйтарбыта. Бүтүн Союзтааҕы «Мелодия» фирмаҕа бэйэтин айымньыларыттан итиэннэ олоҥхоттон быһа тардыылары уһултаран улахан грампластинканы таһаартарбыт. Онон кини үүнэр ыччаты бэйэтин кэрэ искусствотыгар күн бүгүн даҕаны бары өттүнэн үөрэтэ, уһуйа турар тускулламмыта диэн Петр Никифорович Дмитриев Туутук суруйбута. Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ элбэх оҕону ииппит. ииппит, киһи-хара оҥортообут киһи. Бэйэтэ икки төрөппүт оҕолооҕо Татьяна уонна Василий диэннэр. Татьяна эрдэ өлбүтэ, киниттэн икки кыыс хаалбыта. Саввинова Василиса Егоровна Фрунзе нэһилиэгэр олорор, биэс оҕолоох. Данилова Акулина Кимовна Намҥа олорор, Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылхан аатынан алын сүһүөх оскуолаҕа үлэлиир, биэс оҕолоох. Уола Василий Прокопьевич 1925 сыллаахха төрөөбүт, түөрт оҕолоох этэ. Бэдьээлэ утумнара салҕанан билигин сиэннэр, хос сиэннэр, хос-хос сиэннэр республикабыт араас муннуктарыгар олороллор, үлэлииллэр. Бэдьээлэ иккис кэргэнэ Феврония Ивановна Барамыгина. Кинилэр биэс оҕону иитэн улаатыннарбыттара. Билигин кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ Арбыҥҥа, Көбөкөҥҥө, Намҥа, Алдан куоракка, Эбээн Бытантай оройуонугар олороллор, үлэлииллэр. Ырыа баар улахан дьол диэн Прокопий Прокопьевич Сэмэн Туматы кытта кэпсэтиитигэр эппитин суруйбут этэ. Бэдьээлэ айбыт ырыалара, айымньылара күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри ылланан, туойуллан кэллилэр, онон кэнэҕэстэн кэнэҕэс көлүөнэҕэ тиийэр аналлаахтар. Ол ырыаларга кини сүрэҕин тэбиитэ, олоҕун күүрээнэ иҥмит курдуктар. Кырдьык да, биһи Бэдьээлэбит олорбут олоҕунан, ырыатынан-тойугунан дьоллоох эбит. Көрөллі Оха көрүҥ оһуордуур, чэйэн чэйин чэкийдэр, кында кыыс кыргыттар, оттадуугуй уолаттар, оноҕой оҕонньор саҕараттан, оҥкуламмыт оҕо туттан тоттууһун, ойон киирин оҕолор, эллээһэбит саҕараттан, Кэскиллэммитэ кэлиэм, эҥэриттэн сэртииһин, кэлэн киирин сэгэрдэр, оһоҕайдар оһуокай, эһэгэйиирэһиэгэй, соппос хоппуосайыттан, хомоҕой хоһон дугуйдук, тоҕоруһан тураммыт, олох дьоһун тойуоҕун, дьоруой дьонун албыаҕын, өлгөм туунах хобохтоох, өлөн эриилэр үстэн, үмүөрүһэ түмсэммит, үөрүү-көтүү көстөөх, үлэ-хамнас соругуан, үрдүк чиэһин күрдьүөҕүй, аламастааҕы кылтаан, алгыс сиигэр кыстык, араллаһан тураммыт, айылҕабыт кылаатыан, алҕаан албаан эһиэхий, буурай кытта буолуулы, булуҥ куомаҥа бэлэртэн, булуталыы тутурду, мустубахтан тураммыт, Тундара тарҕа болчутун, тускул дьолун туһайан, тойон дуйан эһиэхий, оһогай дүүрэ-уогай, эһэгэй диирэ-иэгэй, өктөбөй бүүтүйэтин, социализм оҕоҕо ситэн-хотон сирэбийдэ, тэмтэйэхтии тубусты, албана таҥ албанан, Сэһэр дойдуга үтүөн, сэбэт былаһаадырайда, бары дойду үрдүнэн, партиябыт барҕарда, аһыкайдара уокай, эһэгэйдиирэ эһэкэй.